शौरिस्तु धीरमुनिमण्डलचेतसोऽपि दूरस्थितं वपुरुदीक्ष्य निजेक्षणाभ्याम् आनन्दबाष्पपुलकोद्गमगद्गदार्द्रः तुष्टाव दृष्टिमकरन्दरसं भवन्तम्. Shaurihi, Visarga changes to su there, tu. Shauristu, because of Sandhi. Dhira, dhas mahapranah, muni, mandala, chetasaha. Dhira muni mandala chetasaha is a compound word. Api. Dhira muni mandala chetasopi, because of Sandhi. Durasthitam is a compound word. This mahapranah. Vapuhu. Durasthitam vapuhu, because of Sandhi. Anuswara changes to the nasal of va. Vapuhu, Visarga changes to repha. Udikshya, vapurudikshya, because of Sandhi. Nija ikshanabhyam, nijekshanabhyam is a compound word. Ksha and bhar mahapranah. Shauristu dhiramuni mandala chetasopi durasthitam vapurudikshya nijekshanabhyam. Ananda Bashpa Pulaka Udgama Pulakodgama Gadgadardraha. Ananda Bashpa Pulakodgama Gadgadardraha is a compound word. Tushtava Drishti Makaranda Rasam. Drishti Makaranda Rasam is a compound word. Bhavantam Bhas Mahapranah. Ananda Bashpa Pulakodgama Gadgadardraha. तुष्टावदृष्टिमकरन्दरसं भवन्तम्. शौरिस्तु धीरमुनिमण्डलचेतसोऽपि दूरस्थितं वपुरुदीक्ष्य निजेक्षणाभ्याम् आनन्दबाष्पपुलकोद्गमगद्गदार्द्रः तुष्टावदृष्टिमकरन्दरसं भवन्तम्. देव प्रसीद परपूरुष तापवल्ली निर्लूनदात्र समनेत्र कलाविलासिन् खेदानपाकुरु कृपागुरुभिः कटाक्षैः इत्यादि तेन मुदितेन चिरन्नुतो भूः. देव प्रसीद परपूरुष is a compound word. तापवल्ली निर्लून दात्र समनेत्र कला विलासिन. तापवल्ली निर्लून दात्र समनेत्र कला विलासिन is a compound word. देव प्रसीद परपूरुष तापवल्ली निर्लून दात्र समनेत्र कला विलासिन. खेदान खास महाप्रणः अपाकुरु. खेदानपाकुरु Kripa Gurubhihi is a compound word. Bhas Mahapranah. Visarga changes to Jihva Mulya Katakshaihi. Kripa Gurubhih Katakshaihi, because of Sandhi. Iti Adi Ityadi Tena Muditena Chiram Nutaha. Chirannutaha, because of Sandhi. Anuswara changes to Nu there. Abhuhu Bhas Mahapranah. Nuto Bhuhu, because of Sandhi. Chirannuto bhuhu. Khedanapakuru kripagurubhih katakshaihi ityadi tena muditena chirannuto bhuhu. Deva prasida parapurusha tapavalli nirlunadatra samanetra kala vilasin. खेदानपाकुरु कृपा गुरुभिः कटाक्षैः इत्यादि तेन मुदितेन चिरन्नुतो भूः.